Biyag ti tao. Lakay, bumangon ka ditan. Aldawan, nakaluto akon iti pagarmusanan. Nasakit ta bagak, bakit? Marigatan na ka bumangon. Anya? Ni, apa yan nga? Ay, tsaka mo, nangurugi asin makiti di parbangon. Pati sikit ko kung nagsakit. Anya? Banog ko la siguro da ito eh. Nagtanga na nagtrabaho. Ala, umay katatulungan ka, bumangon. Day, papanam, Alma. Inak ijay talon nanang. Ay, di asawam ngay. Adda ijay balay nasakit ti sikat na. Anya, karkalpas na laan naggurigaw, nasakit matisikat nan. Uwan nga ron, makapasuron, makauma. Ay, di kagsaw iti kasta, anak ko. Kasano ajak masuron, ket tunggal ag sakit, siyak ti mapasubo ang mga ramid kadag iti trabaho na ijay talon. Makauma matikas to'y. Ay, kag aganos ka, anak ko. Anusam, tasawam ka nga ron. Ay, makauman, managsakit mat dayjay nga asawak. Awan labasit ag sakit. Sa inton kwan, saanen ang makatrabaho. Ket siyak maten ti mapasubong ag trabaho. Ay, talaga kasta, anusam, tanay, managsakit mo't nga ron di asawam. Ay, nagkutong mo nga men. Agbabawi ak anak ki asawa iti managsakit nga asawa. No amok lakas jay, jak ko manak ki asawa kan kwanay di. Anya? Naglakakaptan ti sakit dahi at tao. Ay, ala, anusam mo taagimbag ko umutla siguro. Para makita no pagpatinggaan ti anos ko. O sige, mapanakon ijay talon. Tani, aldawon. Agluto ak tumanen no madamdama. Ay, siyak aminen. Trabaho aminen. Ha, surun kon. Di kan mapan ang talon, bakit? Siyak ti mapan. Agbati kan dito balay. Ne, apay. Naimbag kan aya. Saanen nasakit ti abaga kan sikat mo? Saanen? Iso ang makatrabaho ak manan. Alang nga ron taglabaak. Naurnong manen ti malabaan. Ne, apin ngay, aguyag ka matanlino. Uwan nga rin, narbisa na kitikal man. Isi talon ko. Aguya kang matan. Sigurado, aggurigor kan tumanen. Basta naguyag kan, gurigor ti sumaruno dita. Aging bagak mutlaang. Naglaka ka makapkaptan iti panatang. Sapay no sumro ti angkit mo. Di ka manen makatrabahon. Pasensya ka na. Nga maging bagak mutlaang. Mukhang magbabawi ka anak asawa kanyak bakit? Ngamin managsakitak. Awan imbag baga kakasta. Nga marikrik na. Ha? Di mo lakayat nga ipadlaw kanyak. Nga amok-amaw bumakan kanyak nga asawa. Ulit agtagkid daw iti pasensya ha. Diyak matpagayatan ti kastoy kasasaad ko. Malala, maturog ka nga rudan, tapos makainanakan. Sika ngay. Abay, di ka pa'y maturog. Diyak pa'y makaturog. Ag cellphone pa'y. Kapangalaak ititurog ko. Sige nga Rod, umuna ako na maturog bakit. Good night bakit. Sige, tainak pa'y agpariir ijerwar. Maturog kan. Hello? Hello, Alma. Panyangay. Kumusta? Di daw namagakan ka. Ada ka di matlanam na makuwan no awan. Kwa? Amumat nga adda asawa, Leonardo. Agpadatang ada asawa na. Ada mo't asawa. Iso na lang na nagsina kami. Saan kami pa nagsina iti asawa? Sinaan mo na. Kanya pala aramitan. Tas sumurot kan kanya ako. Awan mo't anak yo. Apay nga ibantay mo ti bagi, iti inutil nga asawa. Ha? Panunutom ti masakbayam, Alma. Siyak ti makaipa ay tinapinta sa masakbayam. Ano ti managsakit nga asawang tinamnamahan? Awan lat amukon. Leonardo. Talo siyak, uray lakaya kon. Nasarantak lata, nabigsaak. Awan sakit ko.
Kasi ka lang ititin na ti managsakit nga asawa. Iswa, please. Umanugod ka ni ti bagbagak. Panawa mon, tadatam ti agtin na. Ay, panunutag pa'y anaimbagday ta, Leonardo. Apay panawam ti asawam. Amom lang aruda naman nagsaksakit, panawam ki idain. Nauma ako nanang. Hakait, papanam nga rudan. Kwan, basta umadayuak. Inak sumapol iti pagtrabahoak iti sabali a lugar, nanang. Anya, Sana bali tawan mat anak mi ije manugang yo. ay uray pay. Nagkasar kayaw. Pagrebengam ti mga sikasukan ko na, tasawam ket nga road. Ay, nauma ako nanang. No kanayon nga agsakit, anyang ay tagbalin a masakbayan mi. Siyak tagbalin a kaasi, ta siyak ti mapasubong agtrabaho ije talon. Iso nga umadayo aklangan, tagsapulak iti trabaho. Diyak ka ba ilang tagtalon? Ay saan ka apumanaw? Basta pumanawak nuko na, pumanawak. Da kayon ti makamu iti asawak. Sina akong dadya a tao. Kanda kayon tun ti mangibagakan kwa na iti ipapanaw ko. Tadyak kaya ti agpakadakan kwa na. Agyaman na ka, tapinat kan tikid daw ko, Alma. Gaputay ayatan ka, Leonardo. Aklo na ko ti ayat ng idat-daton mo. Oy, agyaman na ka, Alma. Oy, no, pinaragsak na kitigas na ngayon pagam. Akim balay iti daytoy. Balay mo? Saan? Abangak na ito yung apartment. Kasta ka di. Nangina siguro ti abang dito tanalawa. Wala. Nangin na talaga. Ang mukha bala kagastuson ti abang ko dito eh. Anya gayam ti panggadam, Leonardo? Ada negosyo? Ada. Agduduma ang negosyo. Kasta ka di. Kahit kasi tinkarikan ka. Agbalin ka prinsesa iti sidong ko. Saan kantong agrigat iti dunak. Nasa isaya at mutlaang no ibagak da ito ikan ka. Tapno saan ka namang damnama ija anak ko, Barok? Awan mabalin ko no talaga di na kon kayat tasawak nanang. Diyak mabalin nga ipilit ibagik. Nga oray na sakit tinaramid na. Apaya di man lang nagpakada kanyak. Ay, pasensyakan, Barok. Siya kung ti akid daw iti dispensa. Gapo iti aramid ti anak ko. Nanang, Manong, agrobot kan. Tay pa-check up ka. Day, adamot gayam to'y kabsat mo, Barok. When, tanadamag ko tinaramid ti anak yo, nana. Awanan ba inday jay nga anak yo? ading, di mo iraman ni nanang itiguram iti asawak. Di na nagayatan tinaramid ti anak na. Pasensya kayo, nana. Nga maditinakam ko. Gapo iti inaramid ti anak yo. Amo na masakit to'y kabsat ko. Nga pinanawan nan. Ay, huwag nga rod. Binagbaga akpay. Hanggang talaga nga awan dinggan na apam magbaga. Alamanong, intag pa check up. Tani, nakakaasi ka ni tikasta alangam. Ano sam nga rod ako yugan ti kabsat mo, balasang ko. Kapilitan nana. Tawan ba inmat ngamin di anak yo? Anawan ka pa dito'y dagusta, sweetheart. Tainak man na nagtrabaho. Okay, sweetheart. Agan-anad ka. Wen, agyaman na ka. Sige. Mainak nga rudan. Ay na. Nakasingsingpat ni Leonardo kanyak. Nagkanas gayam ti kastoyamyang. Nanam ay tibiyag ko iti sidong ni Leonardo. Awan na pulos ti problema dito eh. Tabastante iti taraon. Ken kumpleto ti kagawaan dito eh. Agluto lang ti aramidak dito eh. Taaday ayaban ni Leonardo nga aglaba ken agdalos dito dagusmi. Ay na.
Nagmayat gayam tagbalin nga asawa tibak na. Ha? Ni, adda ko siya nagsardang itibatong. Asino nga tarita? Sika, tikadendan na ni Leonardo. Ha? Wen, madam? Awanan kay tibain! Ni, aping ang tumpa ka. Anyat basol ko kan ka. Aga-agaw kay ti asawa. Ha? Ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita. Eh, kapampanaw na laang. Nukas tangarod. Pastra kanak, taurayak asumangpat ti asawak. Agasem, nagado ti abastoyo dito'y ref ti asawak. Idinto ta ijay balay. Itlog laang kan basit a frozen ti karga ti ref mi. Hoy, babae. Balaagan ka, ha? Panawa mon ti asawak. Sakbay nga dadakas ang mapasabakan ka. Ma'am, Tapnoy bagakan ka. Babaero di asawak. Agsusukat ti babae nga isang sangpet na dito'y apartment na. Nga mawan pimawot ka na kwada. Tapinaksyat ko'y damin. Ha? Isuasi ka. Rogyamon ti akimpake. Ikad kay ti gundaway mo apumanaw dito'y apartment ti asawak. Rabiin, sweetheart. Maturog kan. kunam anagsina kayon iti asawam. Ngam saan matgayam. Idel-del-del na nga ron ti paginakan yan. Ang musika ti love ko. Isumit la ka na yun kangawan dito apartment. Tagaw-awid ka iti ayan ti asawam. Sika ti ayayatek. Kasanon no idarum na ta. Di naramiden da ita. Awan ti maala na sustento kanyak no ipabalod nak. Leonardo, sa anak ang makaturog amang pampanunot iti sitwasyon ta. Mabutbutang iti asawam. Kanayon na pangtaan na. Di mo ikaskaso na dya babae. Basta na ito ititandaan nam. Sika ti ayayatek. Period. Hello? Asino da ito'y? Siyak daytoy. Tinagawam iti asawa. Ha? Kasano na alam ti cellphone number ko? Ha! Sana narumbang nga ibagakan ka. Aga-agaw! Ha? Ha! Di mo pa ilagayang pinanawan ti asawak. Di ka sardangan. Riribukak tibiyag mo no di mo sinaan ni Leonardo. Sardangan dak kumamutan. Sa anak ang makaturturog kapuiter anamidan nyo. Gapumot lay taramid mo no apay adi ka makaturturog karang ganjang. Kanawan karbangam amang ati pakanyak iti kaya ko nga aramidan. Ha? Aga-agaw ka iti asawa. Di na kan kayat ni Leonardo, ma'am. Kan addan sarita Agulimak ka! Awan bigang mo no anyaman tinagsaritaan mi. Basta ti kayak ko. Panawa mo ni Leonardo. Tapno maurnusan ti amin ka na kami. Ha? Saan nga gulimak ti biyag mo no di mo sinaan ti asawa? Riribukan ka aging ga-ingana. Ha? awanan. Inadapnan. Nagpuskol mati pa nagrup-rupa day jay ababain. Saan lang aruden akayat ni Leonardo? Ngam ipilit nakit din ti bagina. Mga lakapaitin na po mo, sweetheart. Manja kon Leonardo. Napsuga kon. Nagbasit ti kinan mo. Itaan talangam. Nagkutungkan. Awan ganas ko amangan. Sa anak ang makaturturog. Iso siguro akimutunga. Apay aya. Jackson makaanos, Leonardo. Nasaysaya at siguro nagsinatan. Aniya. Mariribo ka nak. Sa anak ang naragsak. Taad dati asawam amang ririribo ka data. Iso ngagsinat talaangan. Saan na mabalhin?
Kastalaka-laka na kung kauti pa nang isina mo kanya. Ha? Anay ko! Masaksakit anak, Leonardo. Di mo mas masanti takyag ko. Amog no kasano ti padagayat ko kan ka. Pinayat ka iti gusto. Sinardengak ti nagbabae. Gapokan ka. Kalpasan na. Sinanak latan na kaslawan anyaman na. Sana mabalin niya. Leonardo. No sinanak. At dadakas sa mapasamak. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, kumusta kan? Kastoy. Aglalad utak, Nanang. Ha? Apay? Aginaw kan? Saan mat? Diyak amo no apay ang kastoy tirik na. Manon abula na kastoya. Diyak makapangpangan. Kandiyak makaturturog. Ay, agpa-check up ka, anak ko. Mabutangak, Nanang. Ang mga nuad na maduktala kasakit ko. Ha? Adda ngamin na arikap ko abukol iti barukong ko, Nanang. Anya? Ay, sa dino ti ayan mo, taumayak. Kuyugan ka amapan agpa-doktor. Ibagam, no sa dino ti pangsukunak ka, anak ko. Apay nagkuyog kayo kaninanang mo. Napanan niyo. Napan kami nagpa-doktor, Leonardo. Anya. Apay, anya timpa doktor mo. Leonardo, anda sakit ko. Ha? Anya sakit. Talo a doktor tinangtaming kanya. Kat may sa timbagada sakit ko. Adda breast cancer ko. Anya. Kat anya kanu ti remedyo na dayta. Agpaki mo ang... Anya. Nagastos dayta. Kat anya ti kuno ni nanang mo. Agpaaga sa kano. Sige. Gawit ka pala di balayo. Tapno masikaso na ka na imbag ti inam. Bisya. Irubot mo ton, dagiti kagawam. Tayo tulod ka di balayo. Ala, anak ko. No dito'y balay ti kayat mo apag naudan. Ag naud ka laang dito'y. Pasensya kayo, Nanang. Pinagawid nakmat ngaminan ni Leonardo. Makumikom ngamin iti trabaho na. Ala, nasaya at kitdi ata nag-awid kan. Saan ang maiparbang ti aramiden yaw? Agpada kayo asi aasawa. Ang kasta ti aramiden yaw. Nanang, Sinaam kit din dayja a tao. Ay, imawag ka din ni Leonardo. saan, Nanang? Manipod intulod dito'y lugar tayo. Diyakon makontak apulos. Nasaya at mait. Ha? Awan ka dit planom nga agawid ija balayo. Di mo kaya't agpakita ka ni Lino nga asawam. Mabain ako, Nanang. Ay pagbainam, kat nakasingsing patupay di asawam. Si uuray latakan ka iti panagsublim kan kuana. Mabainak, Nanang. Ano kayat mo, kuyugan ka anak ko. Di ka agbabain. Agkid daw ka iti pamakawan. Tapatsyag, amaawat na kamaninday jay, anak. Imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan ken kalino. Pakawanan na ko, ma. Dakal tinagpasulakan ka. Pagpapapawiyak tinaramit ko kan ka. Lipatan tanti na palabas. Di kag danag. Siyak ti mga sikasukan ka. Paagasan ka. Sana bale. Napigsak mo tan. Manipod impa doktor na tikabsat ko. Si Mayat Direk na. Napigsa ko na ka na yun. Isungit ha. Siyak mo tan ti mga sikasukan ka. Agyaman na. Nagsayaat ka nga sa Nagasataktakas kan ka tinagbalin nga asawa.
Ay, ayatan ka, Nino. Ay, ayatan kami tunay. Biyag ti tao. Rita, huyuga ka nun ni Sir Mauro amang itulod kin ni Ma'am Ije Airport inton bigat. Di ka sumurot? Ay, saanan? Aglabaak pa'y ami. Naurnong manandag iti labada ta diti balay ti amo ta. Sige nga, Rod. Tano siya, kayat ko ti makapasyar. Iso asumuro takin ni Sir amang itulod kin ni Ma'am. Kaano ka di manin nga agawid ni Ma'am Feli dito'y Pilipinas, Sir? Kalpasan man ang ti makatawan, ami. Mabayag man nga Roden, santo agawid, Sir. Wen, mabisin ako na. Tinasayat, manganta pa ami. Dumagasta iti may sa restaurant. Ato iti kutsara kan tinidor mo, ami. Di imak, Sir. Apay pinatpatan niyo. Nagpintas ka, ami. Kasta unay ka pa ng putput na itinakulap ko. Sanak parparangan. I love you, ami. Nukayatin na agbyag ka na namay. Itid ko amin nakasapulam. Sir, Saan lasi ka titulungak. Agraman pamilyam. Mayat na lakit di. I love you. Sir. Amok anak lahat ka. Iso sige. Ikan ka iti kundaway mo hagpanunod. No ti asawak ti pampanunutem, awan ti pagdanagam, taday jabrod. Baruak manan, no awan ti asawak iti na. Ulitek, ayayaten ka ami. No aklunak ni Sir Mauro, adun ti kwartak. Magatang kunto amin na kayat ko. Nginginaan akawas, gadgets, kan maikakto pa'y ni tatang iti kwarta na iti binulan. Ami, papayaban na ka ni sir. Ha? Apay ka no? Diya ka mo. Mapan ka iti silid na. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. O sige, agyaman na, Rita. Nagturugam idi rabii. Di ka matan nagsubli dito silid ta. Ha? Ay, kuha, ijay salas. Diyan kung simrap dito sila na taamangan numalukag ka. Anya? O sige, tagrubuan na. Ni, papanam. Agawid ak ijay lugar mi, Rita. Nagswildo ka na yan, anak ka. Uwan tatang. Apay, di makalaya ti swildaw. 5,000 pesos mo ti awa mau. Kuha, bimali ak ngamin tatang. Ay, awan to maswildo mau. Kabinalim mo gaya main. Ayos laang tatang. Gumatang kayon iti masapsapol yun dito'y balay. Tainton agawid ak iti sumaruno. Ikang kayto iti paggatang yu iti yero. Tasukatan yu ti abot-abot ayero to'y balay tayo, tatang. Kaya't mo ti madam, iti balay dito'y syudad kunam, honey. Uwan ko mahani. At damat dagiti nalaka a house and lot dito'y. Uray basit. Basta adda pagyanak. O sige, mangkita to, itinalaka a house in lot. Tayo so ti regalo kan ka, honey. Agpaiso, hani. Basta para kan ka, honey. Basta pakaragsakam, ipay ko. Agyaman na, hani. Nakasingsingpot ka talaga. I love you. I love you too, honey ko. Di ka natagari. Ti asawak ti umawawag. Song batak biit. Amom friend. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Jak to payagdanag. Si kanto lakit yin. Kasanungay no maamon ni Madam Ter aramidan niyo. Di nan tumaamuan. Malaksid ano ibagam, Rita. Ay, manjak mo't Jak kaya ti may ramraman dita. Matlagayam. Di ka kadi agdanag. Amok tar aramida.
Oo, teta. Pinatgal kong tigita mo. Magustuhan ka di lang, honey. Wow! Nagpintas abalay. Sana dakkel, ngam nag-cute abalay. Oh, thank you, honey. Oh, you're welcome. Gayam ko tiyakin pala ito. Iso, nagtawarag. Agyaman na, honey. Promise, di kanto isukat iti sa bali. Si kalaang ti ayatak, aging gatong palbiag ko. Si kalaang tinangibagaak iti daytoy rita, taamok adinak to ipasubo. Nakabutbut nga talaga tararamitam. Putdam ko man ti relasyon nyo kan ni sir. Amumat nga da asawa na. Diyay ko mabaro at ipagrelasyonan. Rita, practical ti biyag itan. An-anwam ti barono awan mat kwartana. Kas makita mat friend, adan balay ko. Ay na, sumapol kakit di matan itikas kin ni Mauro. Tay maitid na amin akid dawam. Manjak, mabutangak. Pagbutngam ko ma. Basta saan kayo ama booking, awan problema. Kasapulak ti kadwa dito'y balay ko, hani. Mabutangak ngagmay-may sa dito'y, no kasi nga awan ka. Tabisi ka mat itinegosyo mo kwa. Ay, sige, tagsa pula kita agbalin na kadikadwam dito eh. Kaya nagbalin mo tayo nakatulong mo. Diyak kaya ti babae, hani. Lalaki, tapno at the bodyguard ko. Amumat nga adon ti managdakdakis ita. Wala niya. Sige, tagsa pula. Kung diyak kaya ti saan ko nga am-am mo. Diyay am-amok ti tangdanam amang kadwa kanyak dito, hani. Sino nga ron? Mga nod na may rekomendam, honey. Ni Rolly, jay driver mo, iji balay mo. Anya? Di mat dua dagiti driver mo. Sige, tapaunag nga ron ni Rolly dito eh. Basta ilimod talang ti amin ka data. Tapno saan ta madaksan, honey. Rolly, agsagad na ka tamayakar ka iti pagtrabahoan. Ha? Pangyakaran nyo kanyak, sir? Iti may sa balay ko. Driver bodyguard mo lang ti trabaho mi jay. Ni, asino ti manihwak, sir? Ha? Ami, apay nga da ka dito eh. Kwa, awan, tadituya kung nagtrabaho, Rolly. No kasta, duwa tang agtrabaho dito eh. Ora siyak. Dito yun ti pagpayak kas driver ko na ni sir. Di nasaya at nukas na. Nakita mo tagbalin nga amon ta dito eh, Ami? Saan pa eh? Tawan da dito eh. At da amin ijay abroad dagiti anak ni sir. Anya? Kat asino nga rito eh, manihwak nga eh. Katsyak numapanak makityan da, Rolly. Dua talaang nga da dito eh. Ngam no da duma, umay dito ni Sir Mauro. Anya? Hani, agawid ako may ijay lugar mi. Inaksarungkaran ni tatang ko. Kasanungatan. Sa pwede seminar ko italawas. Saan ka makuyog? Okay lang, hani. Adamot ni Rolly ang driver ko. Sa bagay mo't ganda. Kin may sa, liklikan tati kanayon nga agkuyo, gani. Taamangan numakadlaw na. Kit ipulong dakin ni Madam ijay abroad. Gusto ka, honey. Sa nabali, takanayo nakmad nga umay dito'y balay mo. Han, awan balon ko nga agawid. Awan kwarta kon. Sige. Ikan ka, honey. Hotel mo tayo mayan tami. Agpalabas ta pa itirabi dito, Rolly. Ha? Kunak man no, agawid tayo di balayo. Intun bigatem. Kaya't kung tagin na. Anya? May isa sila ti pagturugan ta dito hotel, Ami? Una, tapno makatipid. Oray ko man, duwa ti kama dito eh. May samit. Dito yak langin datara maturog. Saan? Umay ka dito'y kama, tagabay na. Ha? Rolly, nabayagin na crush ka. Diyak mauray ti panagdaton mo kanya. Iso asya kung ti agaram. I love you. Ami,
Anya ka din dahi may bagbagam. Agkatrabahoan ta. Apay, dakas ka din no agin nayat ti agkatrabahuan. Ha? Saan mo ta? Balasa nga, baro ka. Agpada ta anawaya. I love you, Rolly. Akinlugan iti inosaryo anak ka. Lugan ti boss mi, tatang. Impabulod na, nasingpet ngamin ti boss mi. Anya? Agbakasyon kami pay laang iti makalawas kin ni Rolly ditoy, tatang. Kayat kano ni Rolly ti agpasyar ditoy. Ay, ibaga man ti agpaiso anak. Nobyom ka di day jay arulay. No ibagak awan, kayat yu ka di apara kanya. Nasingpoy laki day. Apay kindi na jak kayat. Maipasigurado kada kayo ang nasingpet ni Rolly, tatang. Ngam saan kami pa nga agkasar. Adayo pa'y ama pasamak dayta. Ayun, ati kwartayo, tatang. Nagsweldo kan? Wen, ala, idulin yun dayta. Tapno adda paggatang yu iti abastoyo. Kan gayam, iti pa nagsublimi ijay syudad. Sumurot kay to, tapno makita yu ti balay ko. Balay mo? Ada balay mo ija syudad? Wen, tatang, basit la balay, ngam cute. No kayat yu, agnaod kayon ijay. Ado dagiti mula kendingweng ko dito. Jak mapanawan. Agore ka. Nangalami ti gatang mo iti balay. Nangabakak iti pusta, tatang. Pusta iti? Basta pusta. Di yun amuan. Tadi yung la maawatan. Online apustaan day jay. Nagsublitan na dyan syudad ami. Ang mga nung sapulan na ta ni sir. Saan? Tamakalawas ng awan ni Sir Ije Balay. Adda seminar na. Anya? Agpasyar takit di. Adda matlugan ta. Mapanta iti kayat ta ang papanan. Siyak ti makamu iti amin. Rolly, naragsak ka kadimat laan. Kwa? Rolly, adda na pasamak iti nagbaitan ta. Ngam, kasla di nakpayla ay ayatan. Pasensya ka na. Nga maging kita. Kasla makmakla atak pa ilay ti aramidem. Nagadupay ti kwartam. Pangalalami ti kwartam. Kit agpada tamot lay ti sweldo ko ni sir. Ay na, ado ti sideline ko iti online. Iso adikan mas daaw. Mala, agrubat takit din. Tainta agpasyar. Imbaga kon kinitatang ti may papan iti relasyon ta. Ngam di ta pala ibagbagakin ni Sir Mauro ti may papan kadata. Taamangan noong tan na ta. Ha? I love you, Rolly. I love you to, ami. Kumusta te pa nagbakasyon mo, honey? Maya, nakaragragsak ka kani. Naginiliw kami iti husto kini tatang ko. Okay nga ron. Ato iti kwartam. Nangirura kiti kwarta iti bangko tapno adabos musam. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kwartam, Rolly. Gumatang ka iti kawas kan sapatos mo. Sanin? Jakmat agdaw-dawat iti kwartakan ka. Basta alaamon, taintan to ag shopping no madamdama. Urayin ta arumar ni Sir Mauro, sa tanto matrumwal. Nangalam ka di manan iti kwartam. Mabalin ka di, Rolly. Di mun amuan no paggapgapon ti kwartak. Awatam kumalatan ti anyaman nga itid ko kan ka. Di kan agdamag-damag, Rolly. Ada na pasamak iti nagbaitan ta ami. Nagkasarta ko man. Tapno maaramid dati kay kayata. Saan pa'y? Diyak pa'y nakasagana, Rolly. Kaya't ko pa'y tagpapas iti kinabalasang. Honey, sa di mo tayo mo? Ha? Ay, mabiit lang nga. Ay, ayabanak ni Sir. Manipod adda kami dito'y kanya ami. Kilaat nga imano ti kwartana. Apayakas jay. Tunggal adda ni sir dito'y. Nakakulong dalat ta ni ti silid ka ni sir. Anya nga tati papaaramin ni Sir Mauro ka ni ami. Rolly, nakita kayo din namin san ka ni Ami EJ Mall. Naka-holding hands kayo mat. Kwa? Ibaga man tagpaiso kanya. Adda ka di relasyon nyo? Kwa? Jack ilibak rita. Adda. Saan pa nga amo ni Sir Mauro? Ay,
Kunak tupay kat. Rolly, jak dadadaulan niya ami kan ka ngam masapol ang maamuam da ito eh. Tama nga no maipasubok ka no itultuloy mo ti makirelasyon ka ni ami. Anyat kaya't mo asawan, Rita. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Rolly. Anya a relasyon nga ibagbagam. At asawa ni Sir Mauro. Apay kumaamakirelasyon na kankwana. Ibagam tiyag paiso kunak. Agsinatan no di mo aklo ng amin. Sana, di na kumamot sinaan, Rolly. Among mat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibagam nga rod tiyag paiso. Tabarang mapakawan ka pa'y. Uwan, ngam sina ako ni Mauro para kan ka. Si Katipilya. Isumot lagayam nga ado ti kwartam. Ken adda pa'y gayaman balay mo. Balay ta adwa da itoy. Sina ako ni Mauro. Tadwatan nga agnaed ditoy. Anyan da ito'y anaamwak. Ami. Agawid ako ni lugar mi, sir. Inaktulungan ti amak nga agtalan, takaasimat. Apayin, naumakan nga trabaho dito Rolly. Saan mat? Angam kaya't kula tulungan ti amak, isay, sir. Lakay mo't ngaminan? Sige. Sige ti maka mo, Rolly. Agpasapo lang nga ro, di ti kasukat mo. Mauro, aday iba ka. Katsapay lang kumata maawatan na. Anya day tahani. Diyak ngamin kayat ngagbalinak akabit itiag na nayon. Kayat ko kumamat tay mabukudak ti agbalin nga asawa. Kabukbukutan nakman. At day jabro ti asawa. Sagpaminsan lang agawawid dito Pilipinas. Basta, nabanog akon, Mauro. Kayat ko kumamat di maikasarnak ti lalaki. Apay akas na ti bagmagam. Apay, ada nang isukatam kanyak. Awan, nga maumuma akon iti kastoy a sitwasyon ta. Ti panangilimlimad ta iti relasyon ta. Tanya nga ron ti kayat mo mapasama kita. Agsinat ako man, Mauro. Aniya. Sige. Jack ipilit ti bagikan ka. No naumakan kanyak. Sige. Palubusan ka. Agyaman na. Sige. Pumanaw ka nga rodan. Di mat, balay ko da ito Mauro. Apay apapanawan na. Siyak tinainagan iti da ito abalay. Iso nga awan karbengam amang tagi kuwa iti da ito. Ano? Ala, pumanaw kan. Ket awan na pulos ti ala makagawaam ditoy. Takwarta kamin tinaigatang ka na kita. Ket di ka matanagan. Siyak pabayatan na giti intet kukun ka. Ala, pumanaw kan. Hello, Rolly. Sa dino ti ayan mo. Agkasarta ko man, tapno agden natan. Lading itak. Ngam lipatan na ko. Sorry. Ngam awanan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka. Nagsina kamin kin ni Mauro. Pinapanaw na kun iti balay na. Sumapol ka langan iti sa bali nga ayatam. Sige, bye. Hello, Rolly. Anyan. Ala, aganad kay ti panagawin mo, ami. Agyaman na Rita. Agawid ak nga ima-ima. Tawa na pulos kwarta. Adoy, alam da ito eh. Basit atulong ko kan ka, friend. Agyaman na Rita. Nagsingpad ka kanya. Masyanak ngamin o talaga kan ka. Kat nasaya at ata nakaamiris kan. Wan Rita, mga baruanan akon. Jakon ulitan tinaramit ko. Tiyan mo, bumakna nga kon babaan kin ni Sir Mauro. Nagbitut. Ala, nasaya at kit di ta nakapanunod kan. Kat sininaamon ni Sir Mauro. Di mon inure at dakdakas pa iti mapasamak. At dapay kundaway mo ang mga lintag iti nagbitutan, friend. Wan friend, katagyaw man na kadagiti pamagbagam. Biyag ti tao. Pagawid tayo di lugar ni Hani. Tayam amo kay ti kakaisunang anak ko. Sige, honey. Kayat ko. Kat kasano ti anak ko.
Ikuyog ta ka di. Una, tapno kita damat iti anak ko. Anak, isunin na naman Janet. Tagbali na may kadwa nga inam. Ni, isuti bagbagakan ka nga anak ko. Ni Nathan. Agmanuak, nana. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Isumat ti anak ko. Ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kastamat kan ka, Nathan. Manong ko na iti anak ko, Meryl. Ta inauna iti makatawan nga iti sika. Kasta ka di? Alan anak, ingkagida sa rin. Nabisinan kami ang nagbiyahe. Anak, plano mi ti agkalay sa akin ni Nana Janet. Okay kadikan ka, anak. Tatang, numay pa paniti pakaragsakan nyo, nga ramidan. Suportado akada kayo. Agyaman ang karot, anak ko. Nakalpas ako niti panagadal ko. Tilangan pa nag-board exam ko ti sumarunong aramidag. Iswa ti bagi yung ti panunutin nyo. Agyaman nak, tamawatan nak, anak ko. Naragsak ka ka di iti kadam di ti lugar mi, honey. Juan Miller, maawat nak ti anak mo. Kas may kadwa nga inan. Nasingpot ti anak ko. Mawatan nak na ijay. Naimbaglakit din, tagpadadaan na singpot iti anak ko, Miller. Un nga ron, iswan alaing ti Diyos. Ngamin, amo na nga katunusan dagiti anak ta. Iso adata ti pinagtumpong na. Kablawan kayo tinaragsak pa nagkalay sayo, tatang. Nanang. Naragsa ka pa nagkasaryo, nanang. Tatang. Agyapan kami anak ko. Agyaman na, Meryl, anak ko. Nathan Barok, man nakaawat kayo nga anak mi. Saan kayo ang nagbalin alapad iti panaginayat mi iti amayo? Nanang, idi pa ilangan na awat ko ni tatang. Amoy yun dayta, saan ka di? Ura siya. Awan problema kanya. Tanuan niya ti pakaragsakan ti amak. Suportado ak. Saan ka di, tatang? Oh, thank you, anak ko. Talaga nakasingsingpet ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, tatang. Ikarimi iti inayo. Adin tumapunas ti pamatag mi kada kayong anak mi. Da kayo lata ti kapatgan iti biyag mi. Saan ka di, honey? Wan, pudno ti imbaga ti amayo. Ay, tatang. Ningarod na nang ti arakop niya. Da kayo ti rumbang nga ginarakop. Wala niya. Umay ka, patpatgag nga asawa. At apay nabati nga urnong tahani. Pagrugyan taray jay. Aday bagbagati kabsat ko apakanan ija sentro. Bakante ka no. Kat no kayat mo, datanti mga bang iti dayjay. Kat mayat ano pa kanan? Tamok matasaan la asyak tinalaing agluto. Uray si Camiller. Naimimas pa iti lutok ang amsika. Alawan. Si Kaman tibidan. Ang apay anabakan tiyan day di apakanan. Amangan mat no awan ti customer amangan ijay. Iso apim manaw ti sigod nga agab-abang ijay. Saan? Ado ka no ti mapanmangan ijay. Iso na lang tanagsakit ti sigod nga agab-abang. Kapampanaw na lay din namin sa nakalman. Ha? Kasta ka di? Ni ka timing nga rod ano kasta? Una, saan ka no pa nangin ti abang, iso amayat. No maala taday di apakanan, talaga apara ka data. Kumusta ti panagripasom para iti board exam mo, anak ko? Medyo narigat. Angan patsak akabalak day jay, tatang. Wan, ano sam? Tapno makapasa ka. Kaya't maipakat mo lang ti inadal mo. Ken buyo gamit ti kararag. Tapno ni Apo Diyos, ti mangtad ken ka iti sirib ken laing. Uwan, tatang. Talaga adyak agliway nga agkararag iti Diyos. Sayang mati inadal ko, no jak maipasa di board exam. Nariknak, no kasano ti rigat yun ang pahadal kanyak, tatang. Di bun panunutan day ta. Tigit di pa nag-examin mo ti panunutam.
Pagrebengak timang paadalkan ka. Ta anak kaket nga ron. Nanang, nakastruk ko ni ti trabaho. Ha, talaga anak ko. Ay na, nagsayaatan. Makatulong akmatan kada kayo, nanang. Tatang, good news! Adan trabaho ka. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Agyaman nak tatang. Maipakat kung tinadal ko. Inakagtrabahon, tatang. Sige, aganat ka, Merel. Sumaruno kami tumat kanina nang mo arumar no madamdam, ah. Ang kuyog tan, Merel. Rumarak mo tan. Ay, nasasaya at pay. Ala, itulod mo pa yung umunan ni Merel, Nathan. Sa kan tumapan agtrabaho, Wayne. Wan tatang. Talaga ka sa tiraramidek. Ala, inta agura yan iti tricycle a pagluganan ta, Merel. Tatang, inkamin. Mapan kamin, tatang. Sige, agandad kayo. God bless you, anak ko. Rabiin, ngamawan pa ila dagiti anak ta. Itaman la narabyan da. Wan nga ron. Malagip ko gayam. Di mo't agpada ti day of dagiti anak ta. Anyang aldaw itaya. Sabado. Unang paiso. Awan mo trabaho da ita. Tagpada da iti aldaw aris di. Ay, nalipata ka ti aldawon. Napanan ngayon da iti anak ta. Apay ngayon nga awan da pailahay. Panagkunap. Nasaysaya na ipudnutan ti amin kadananang kantatang. Merel. Anya, nga, sa anak pa yan nakasagana, Nathan. Mabutangak. Awan ti rumbang apagbut ngam. Tanasing pat dagiti dadakkel ta. Nga, ti salusod. Paburda nga ta iti ipudnuta kadakwada. Awan amok amali. Wanulapad iti relasyon ta. Tasaan tamot nga kabagyan. Iso apat check apaborda nanang mo kantatang ko. Ket sigurado ang maragsakan da. No ipudnutan ti amin. Anya jay kunayo nga ipudno yo, Merel. Nathan? Tatang. Adan nagkinaawatan mi ka ni Merel. Anya? Anya. Agin inayat kami ka ni Nathan, nanang. Tatang. Kat, adan na pasama kiti nagpautan mi. Tatang. Di ka pampanunot. Kasla kay agkabsat. Kastakit din tinararamid yo. Tatang. Dakas ka din no nagkinaawatan kami ka ni Merel. Dagas para ka na kami iti inayo. Uy, di kay ka di marugit. Agasawa kami iti ina Merel. Sa ita, agasawa kayo mo't iti anak ko. Jak kayat aramiden nyo. Di kay laagbain iti kastang aramidyo. Agsina kayo. Nanang, kasano Basta agsina kayo. Pumanotan dito'y nuday tate kasapulan. Tapno mayadayo ka laang kininitan. Di kay pumanaw, Janet. Kasano akmutan ngay no pumanaw kan. Sige, tatang. Nanang. Siyak lang ang ti pumanaw. Nathan, panawan na ka din. Sorry, ha. Ngamjak mat nga mininamnama ay may parit gayam ti relasyon ta. Iso nga umadayoak. Tapno awanan ti riribok. Ang sapulak iti trabaho, iti adayo a lugar. Nathan, kasano ako no panawan nakmatan. Kaya't ko ti makalipat. Isa mapanak iti sa bala a lugar. Tayo ti pagtrabaho ak nanang. Tatang. Saanan ang masapul nga umadayo ka. At ang trabaho dito yan ako. Unmat ngamin, Merel. Pimanawan ni Nathan. Sa ita, pumanaw ka mahit. Aging ka nga daak iti dayto abalay. Sana ka makalipat. Gapo iti sa mamarikrik-nak. Iso kayat ko ti umadayo. Tasapulak tigasat ko iti sa bali a lugar.
Kumusta nga tan dagiti anak ta, lakay? Manipod pimanaw da. Saan dan anagaw-awid Apolos? Huwag nga ron. Kailiw ko ti anak ko. Kailiw kumatan jay anak ko. Sigun ka ni Nathan, makumihom ka no iti trabaho na iti lugar anapanan na. Agpadada iti anak ko. Kastamat latimbaga na kanya, idi mahal. Busy ka no iti trabaho na. Naibaglakit din ta nakailiw-liwag matlang na iti anak ta. Wan nga rod, kat sapay kumata maawatan data dagiti anak ta. Saan ko mga agsaksakit tinakam da kadata, lakay. Hello, anak ko. Hello, Nanang. Agawid akin dun umay alawas. Ay kat nasaya at launay, anak ko. Sige, urayin mi ti panagawid mo, anak. Sige nga ron, Nanang. Tada para midak. Bye. Bye, anak ko. Anya, masikog ka ko na, Meryl. Uwan, Nanang. Pakawanan dak ko, ma. Nailaw anak iti lugar ang nagkapwak. Sino ti ama ti sikog mo? Kwa, intarayan na kun. Pimanaw apaman an amwan na masikugak. Anya, unay kamatan, anak ko. Nagtalakakan ka. Ti amok, nanakam kan nalaing ka. Ngam apaya kasta tinapasamakan ka. Apaya nagpaloko ka. Pakawanan dak ko, ma. Ikarik, bumawi akto apaman na makapagpasngayak. Ala, husto day ta na panagsangsangit mo. Aklo na mong tigas at anak mo. At data matamang tulong kan ko na. Uray awan amat isikog na. At data amang ipatag iti apo ko ta. Madilang amin tinakam ko. Nalaing ti anak ko. Nanakam abalasang. Ngamno apay ang nagpaloko. Apay asaan ang nagpampanunod. At dapay gundaway na amang ilintag iti nagbidutan na. Ubing pa'y ni Meryl. Iso di ta mo ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Bakit? Wan matkit di. Gamsayang. Tadi daman lamay kasar ti anak ko. Agpas nga'y abalasang ni Meryl. Ay, nagtaeran to'y apo ko ta, Janet. Wan nga ron. Maladaga pa'y lang. Ngumadlawan anataer. Nathan, ti impanagan ko iti anak ko, Nanang. Tatang. Nathan? Nagaduanagan. Apay Nathan pa'y lang. Uwan mat nga min, Meryl. Ang mga no'y baga dagiti tao apo tot ni Nathan ti anak mo. Takas lain junior mon. Basta kasta ti kayat ko. Naipanagan kong dayta iti anak ko. Hello, Tatang. Agawid ako iti mabiit. Anya, ay nasaya at no kasta. Agbakasyon ka? Nagikata ko iti trabaho ko dito eh. Isong agsubliak iti sigod at trabaho ko dito lugar tayo, Tatang. Anya, ala, adakan ka na ita. Aywan, adamat ni Meryl ditoy, naganakan. Intarayan ka no mo tinakasikob kan kuana. Ha? Kasta ka di? Sige nga ro, Tatang. Agimpaki akpay. Agsarita tayo to dita balay. Apaman ang makaawid ha. Sige nga ro, anak. Bye! Ay na, nagtaeran to'y apo ko yo, Tatang. Wan, anak ko. Iso na laeng ta pinanawan mo ti ama na. Pinagtalikodan na mo't ida iti inana. Ha? Ang amsa na bale. Ato tayong matamang ipatag iti anak ni Meryl. Saan ka di, Nathan? Uwan, Tatang. Tulungan tayo ni Meryl. Taka asimat.
Nakasingsing pa ti anak mo, Miller. Manipot si Mangpet. Ison ti kanayon amang ub-ub pa. Kan mangpatpaturog iti anak ni Meryl. Siyempre kasla kabsat nan ni Meryl. Iso na patagmatan ti ubing kan kuana. Masyan nga min ni Nathan iti anak ni Meryl. Tana istorya ken kuana pinagtalikudan ti amana ti ubing. Ay, naimbag lakit din tada kayo kininatan akadwak. Amang ipatag iti apo ko, Miller. Doa sino dagiti napatag kada kayo ka ni Meryl. Napatagmatan kada kami iti anak ko, hani. Gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Miller. Mala, intang ron agdigusan. Tama nga numala daw tayo ti papananta. Tatang, jak sumrang iti trabahong ita, tao awerak ni baby. Sigurado ka? Uwan tatang, nagpakada ako ni ti boss may. Nathan, ibagaman ti agpaiso. Kasta unay nga minti pa ng tulong mo ka ni Meryl. Abay, adda ka di marin nagkinaawatan nyo, adwa. Ha? Ne, awan mo tatang. Nabayagan na nagsina kami. Ken linipat minday di arik namin iti tunggal maysa. Nasayat no kasta. Naalas kami nakitain anak ko. Uray saan kayo ngagkabagyan ka ni Meryl. Naalas akitain no aginayat kayo. Tagasawa kami nga rod iti inanan. Uwan tatang, amok akontra kayo iti dayta. Iso na bayagan alinipat mi dayta ka ni Meryl. Agyaman nga rod anak ko. Rumor kami bit ka ni baby, nanang. Anya, papanan nyo. Adalamapan ko gatangan ng J Plaza. Ikuyog ko ni baby. Tapno makarelax mo't ni Meryl. Ay nasaanan, di mon ikuyog ni Balong. Mabiit kami lang, nanang. Agsubli kami adagos. Mangarkilaak iti tricycle apagluganan mi. Saanan ko nakmat. Ala, yagmon ni baby. Di mo na ipartakan ti agpataray manong. Kasa anak mo't ngagdardaras. Ah! Di ka gubertik! At na masama talugan! Ah! Apay aklat, panang-panang mo kada kami, anak ko. Apay. Miller, di ka unay aglatingit. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nasakit ti papanawon ti anak ko, Janet. Jay anak ko, kasta unay ti panagsangit na ijay silat na. Ala, ingka kita ni Meryl. Kasano kami ni ti anak ko? Tawan mo to ni Nathan, nanang. Nasapa na ulila ti anak ko. Anyat kayat mo asawan, Meryl. Uwan, nanang. Tatang. Aklo na kung ti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anak ko. Anya, Inlimad mi ti amin kada kayo. Tamo mi akontra kayo iti relasyon mi. Idi pimanaw kami. May sa lugar tinapanan mi. Kat intuloy mi ti relasyon mi aging gana kabukal kami iti anak. Kat iso ni baby. Ipudno mi kumanti amin kada kayo ngabkas jay matan tinapasamak kan kuana. anya. Ti apo ko kaya. Umay ka mga po. Pakawanan na kami. No linapdan may ti relasyon nyo iti anak ko. Meryl. Maawatan da kayo, tatang. Iso adi kay madanagan. Saan kami ang nagimulay ti sakit tinakam kada kayo? Agyaman ha. Tada to'y apo ko. Kapangalaglag ipak iti di anak ko. Agyaman ha. Lolo, kuna ni Mamik,
karup-rupak ka nun ni daddy. Una, naitan na po. Karup-rupam launay. Iso asik hati little Nathan ita. Ay, gwapo ka di daddy. Una, guwapo akasken ka apo. Agkakaingas kay nga rod. Agpada kayo agwapo. Ay, ay, nakpay gaya magdigos, lolo. Sige apo. Ay, Diyos ko. Agyaman naktaim paay mo kada kami ti apo ko. Apakalaglagi pak iti day di anak ko. Ket di mo ko mabaybayan. Tarabayam iti sa dinuman apapanan na, apo.